Syalom ras mejuah-juah, Moria GBKP kekelengen kami. Paksa enda tentu kemalemen ate tole ka sialoken i bas Tuhan Dibata, sebab berekenNa denga kesempaten man banta lako ersikap kita guna menyongsong PA Morianta i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina kam senina Moria kami, nande Moria kekelengen kami. Tentu melala dahin si harus sikerjaken. Dahin i bas kantor, dahin i bas usahanta, perbinaga, ku juma, ras ibu rumah tangga, ras si debanna erbage-bage kecibal geluhta. Tapi kekelengen kami kam kerina, i ja pe kam ringan. Ula lupa mbereken waktu si berkualitas man Tuhan. Sebab moria-moria tangguh si ibereken Dibata i bas kegeluhenta kerina. Kita ada sampai detik ini dalam segala kehidupan yang boleh kita lakukan karena anugerah Tuhan si ialoken kita. E maka alu penampat Kesah Si Badia si iberekenNa man banta kerina, sipepayo Kata Dibata si menjadi palas renungenta enda, erpalasken pengarapen ras kiniteken man Tuhan i bas pertoton ersada kita. Keleng atendu kuasandu si mbelin Tuhan tetap ialoken kami bas geluh kami. Paksana kami ersikap lako banci ikut i bas perenungen Kata Dibata, menyongsong pelaksanaan PA Moria i bas ingan kami sekalak-sekalak. Kam si nampati kami gelahna Kata enda erguna i bas kegeluhen kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Moria kerina kekelengen kami, si oge Kata Dibata si menjadi palas bahan PA Morianta minggu enda, mari si oge lebe erpalasken kitab Ulangen pasal 31, ayat 1 seh ku bas ayat 8, enda si pemena iogeken kami. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Tambah si e Tuhan pe enggo ngataken man bangku maka labo banci kukepari Lau Jordan enda. Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu, engkernepken bangsa-bangsa si tading i jah, maka kam banci ngiani negeri e. Josua me jadi pemimpinndu sue ras si ikataken Tuhan. Tuhan ngkernepken kerina bangsa-bangsa e bali ras penaklukkenNa Sihon ras Og, raja bangsa Amori dingen engkernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu, ras arus maka payo kal bagi si enggo kukataken man bandu e. Perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Ola kam mbiar man bana, Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam, la kam juru ibahanna ras la kam itadingkenna." Kenca bage idilo Musa si Josua nina man bana i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah, kam me si mbabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mbabai kam ras si nemani kam, la kam juru ibahanna, la kam itadingkenna, e maka ola bene ukurndu, ola mbiar." Bage pe iterusken ku bas pasal 34 ayat 9. Bage pe iterusken ku bas pasal 34 ayat 9. Josua anak Nun dem alu kepentaren, erkiteken enggo itetapken Musa ia jadi gancihna, dingen nangkuhken ia alu namaken tanna ku babo takalna. Kalak Israel ngikutken ia janah icikep bangsa Israel perentah-perentah si enggo ibereken Tuhan man bangsa e arah Musa. Enda me Kata Dibata si iogeken kami si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Salam mejuah-juah nande kekelengen kami. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina senina Moria kekelengen kami i ja pe kam ringan. Erpalasken Kata Dibata si enggo ndai ogeken kami man banta, ibereken tema man banta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, e me, si hamaten ras si ergan. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. I bas kita ndalani kegeluhen enda, di dalam bekerja, beraktivitas, nggeluh kita i tengah-tengah jabu, masyarakat, i tengah-tengah perpulungen, tentu sada nilai si la banci bene bas kita nari e me kap, kita harus nggeluh saling menghargai. Engkai maka kita perlu saling menghargai? Sebab semua potensi diri kita nggeluh i bas dunia enda, tentu lit kerina kelebihan kekurangan si ialami kita ras si inanami kita, bahkan yang terjadi di dalam kehidupan kita. Fakta enda me naruhken kita kerina anak-anak Tuhan, gelah kita nggeluh i bas doni enda tupung tupung kita beluh, tupung kita berjaya, tupung kita sukses i bas ndalani kegeluhenta, kita harus bisa menghargai orang yang lemah, yang mungkin jauh sekali berbeda dengan kerina keberadaanta. Artina arah kata enda, kita dibawa kembali untuk melihat bagaimana makhluk ciptaan Tuhan itu dalam segala kelebihan dan kekurangannya. Artina, apai pe tinepa Dibata nge kita. Adi memang kita enda tinepa Dibata, tidak ada kita mengatakan, "Aku lebih bisa, aku lebih hebat, aku lebih unggul." Tapi kerina kita butuh saling menghargai dalam segala potensi diri, ntah pe kerina si lit i bas dirita enda, kerina kita perlu saling mendukung dan saling menghargai. Tole terdauhen erpalasken kata enda. I bas kita ndalani kerina kegeluhenta, la ka bo lalap enda ibaratna gundari kita jadi sekalak pemimpin sampai mate kal kita pagi bagi kondisi si genduari enda, ateta la mungkin. Seri nge ras daging kulanta enda, senina Moria. Ada kalanya kita lemah, ada kalanya kita kuat, ada kalanya kita di titik kesuksesan, dan ada kalanya kita di titik terendah dalam kehidupan kita. Tapi e kerinana, uga kita menyikapi kehidupan yang sesungguhnya. Kai si inanami kita, kai si ipadanken Dibata man banta, jangan pernah itu membuat kita kecewa, jangan pernah membuat itu kita bersungut-sungut, jangan pernah membuat itu kita merasa rendah orang lain di hadapan kita. Tole terdauhen kita ibabai erpalasken kata enda. Si hamaten ras si ergan i bas kegeluhen enda sangat penting untuk boleh kita lakukan. Dasar Alkitab si menjadi bahan PA Morianta enda, kita melihat bagaimana si ergan si icidahken antara Musa ras Josua. Adi sinen i bas perdalanen kepemimpinan nandangi bangsa Israel si enggo ipadanken Dibata, sada hal lebe si idah bahwa Musa tidak diizinkan oleh Tuhan membawa bangsa Israel sampai kepada tanah Kanaan. Kerina enda tentuna lit dasar-dasar si tertentu menurut ukuran Tuhan yang harus diterapkan di dalam kenyataan kepemimpinan Musa ras Josua sebagai otoritas Dibata si ngaturkenca. Sebab Musa tentuna i bas mimpin bangsa enda enggo melala kal enda hal-hal si inanamina ras ialamina sebagai pemimpin. Guna banci membawa cakrawala baru kepada bangsa Israel ketika mereka akan memasuki tanah Kanaan ntah pe tanah perjanjian, mereka butuh pemimpin yang baru, gelah kerina si terjadi sistem kekerabatan dan kehidupan bage pe kegeluhen bangsa enda erkiniteken man Dibata dipimpin oleh pemimpin yang baru, e me kap Josua. Jadi i bas si enda, salah sada iergaken Musa kepemimpinen si lit i bas ia, e me kapen uga ia tetap enda mpetetap ukur kalak Israel si ipimpinna. Dengan cara apa Musa mpetetap ukur kalak Israel? Si pertama lebe, gelah bangsa enda tetap enda mengandalken Dibata i bas kegeluhenna, sada lebe ilakoken Musa i jenda, e me kap dia membawa memori bangsa ini untuk mengingat kebaikan Tuhan. Mulai i bas pembebasen i Mesir nari, mulai i bas pengarak-ngarak Dibata i bas perdalinen i padang gurun, la ia kelhen, la kekurangen, amin pe enda situasi kegeluhen la bagi iarapken bangsa Israel. Tapi kehidupan bangsa itu, seperti itulah cara Tuhan yang terbaik yang akan diberikan kepada kalak Israel. Dengan cara Tuhan Dia menuntun bangsanya untuk sampai kepada tanah perjanjian. Artina, ketika Musa enda mengingatkan bangsa Israel agar tidak lupa kerna perbahanen Dibata, gelah bangsa enda ise pe si jadi pemimpinna, bangsa enda tetap menjadi bangsa pilihan Tuhan, bangsa si ngena ate Dibata i bas perlagu langkahna. E maka si peduaken ikataken Musa man bangsa Israel, "Ola kam mbiar." Sebab kai enda ikataken Musa man bangsa enda gelah ola mbiar? Sebab pergantian kepemimpinan akan terjadi di dalam kehidupan bangsa enda. Estafet kepemimpinan antara Musa ras Josua akan dilakukan. Sebab e kerina enggo di dalam rencana ras rancangan Tuhan. Jadi ipetetap Musa me bangsana gelah ola mbiar, Dibata tetap berkenan hadir bersama-sama bangsa ini ku japa pe ia lawes. Kesetian erkiniteken bangsa enda, enda me si utama kal ibangun Musa, gelah ise pe si jadi pemimpinna, bangsa ini tetap bangsa si ngena ate Dibata. Kenca enggo ipetetap Musa kegeluhen bangsa Israel, yang dilakukan Musa selanjutnya adalah mpetetap ukur Josua. Josua adalah sosok yang rendah hati, yang sangat menghargai senioritasna, e me kap Musa. E maka ketika Musa memerintahkan apa yang harus dilakukan Josua, Josua tidak pernah neko-neko, siap laksanakan perintah bagem ia gerak cepat untuk melakukan apa yang diperintahkan Musa guna untuk ilakokenna. Kerina enda, Josua sangat menghargai sosok pemimpin bagi Musa si melala kal enda. Pengalaman yang perlu ditiru dan digugu dalam perjalanan kepemimpinan mimpin bangsa Israel. Artina, antara Musa ras Josua saling melengkapi kal teridah. Uga makana Josua enda banci ngaloken dahin pemimpin guna mimpin bangsa Israel, yang dilakukan Musa kepada Josua adalah adi sioge i bas ayat 7 ras ayat 8. I bas ia mpetetap ukur e la lit je istilah mbiar-mbiari. Erbanca mental Josua ndabuh lang. Tapi justru yang ditekankan oleh Musa kepada Josua adalah, "Ola kam mbiar. Dibata ras kam. Dibata tetap enda njagai kam ku japa pe kam lawes. E maka ola mbiar kam, tetap ukurndu." Ini adalah petetap ukur. Jadi i jenda teridah amin pe igantiken kepemimpinen e, tapi kaderisasi ras petetap ukur si ibereken Musa ku Josua bisa menjadi satu hal yang sangat bisa ditiru dan digugu. La lit je cian, la lit je kecurangan, tapi saling menopang, apalagi memberikan kekuatan dari penyertaan Tuhan, itu adalah sangat baik. Jadi arah kata enda teridah kekelengen kami, tentu teridah i jenda sada hal motivasi erpalasken bahan PA Morianta, la erendo bahan ise pe si jadi pemimpin e, tapi yang paling utama di sini kita lihat adalah pemimpin itu harus melakukan sesuai dengan perintah Tuhan. Sekalak pemimpin e la ia menjatuhken penggantina, tapi justru ia mpetetap si nggantiken ia. Termasuk rakyat si ipimpinna pe enda ipetetapna ukur gelah ngergaken Josua sebagai pemimpin si mbaru man bangsana. Arah kata enda melala kal pelajaren si dat ari. Adi ikataken kita enda si hamaten ras si ergan, ini penting sekali menjadi sosok yang perlu kita tanamkan di dalam kehidupan kita. Ise pe jelmana merhat nge ihamati. Ihamati dalam arti dihargai segala kekurangan dan kelebihannya. Kemampuan yang sangat terbatas dan kemampuan yang lebih, kita perlu dihargai. Artinya, bukankah kita enda ngatakensa kita gila-gila dihargai ataupun gila-gila dihormati. Tapi i bas kita mencerminkan, menanamkan nilai si hamaten enda, i jem teridah uga kita enda selaku makhluk ciptaan Tuhan, harus kita nggeluh si hamaten ras nggeluh kita si ergan. Karena apa? Dasar daripada tema ini adalah sebagaimana Tuhan layaknya menghargai kita, la erendo bahan akap Dibata kita kerina anak-anakNa. Dia datang membawa satu misi, misi penyelamatan bagi dunia. Jadi bagem kita nggeluh enda pe, ise saja temanta, baik dia bekas pemimpinta ataupun dia yang akan menggantikan kita, kita tetap perlu si ergan. Kita perlu tetap enda si hamaten. Engkai maka enda silakoken erkiteken mehamat dingen meherga kal siakap pemere Dibata i bas kegeluhenta. Sosok Josua dan Musa adalah menjadi tokoh cerminan kita. Uga makana ia sebagai pemimpin tetap setia mengemban tugas misi Dibata si harus idalankenna, nggeluh si sampat-sampaten si ergan, teridah kal biak i bas Josua ras Musa enda. Jadi erpalasken kata enda Moria kekelengen kami. Ada saatnya kita dibawa oleh waktu, kita merasa remeh terhadap orang lain. Ada saatnya kita membanggakan diri kita. Tapi saat-saat e kerina bisa kita lalui dengan benar, jangan salah. Kita banci si ergan i bas kerina dampar kegeluhenta, si hamaten kal kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan yang memiliki kehidupan yang berkenan dan kehidupan yang perlu diperbaharui di hadapan Tuhan. E maka, senina Moria kekelengen kami, arah kata enda kita akan dibawa kembali masuk kita ku bas aksi erbahan kata-kata bijak. Kata-kata bijak enda tentuna enda dari pengalaman, pengalaman kita berteman, pengalaman kita enda bas keluarga, pengalaman kita di kantor, pengalaman kita bas binagata, ras si debanna tentu lit kerina pengalaman hidupta. Jadi arah aksi enda erbahan kata-kata bijak e sebagai contoh enggo lit i bas bahan PA Morianta enda. Jadi kari dari pengalamanta me labo seri kerina. Tapi bas pengalaman e tentu uga kita menyikapi pengalaman itu sebagai kata bijak yang bisa membangun kita dan orang lain. Jadi ula ka kari sibahan kata-kata bijak si erbanca kalak si deban tersenggol. Ula ka kita mereken kata-kata bijak guna pepuasken dirita untuk orang lain, tidak. Tapi apa yang kita alami paling tidak memberi energi positif kepada orang lain. Kita pe tersemangati, kalak si ngalokensa pe terberkati oleh kata-kata bijak kita. Misalna, i bas kita nggeluh i bas doni enda, kita orangnya adalah suka sekali mengulur-ngulur waktu. Kai pe banci sendah dahi, pagi ninta kang rusur. Jadi pengalamanta enda tentu lit enda berdampak ku hal si la mehuli. Akibat kita sering menunda-nunda waktu, melala dahin si la terdahiken, janah kenca seh waktuna enggo kita enda terburu-buru, capek, letih, jungut-jungut, e kap la maksimal. Jadi belajar kita dari pengalaman kita itu, bagi kata bijak usur si begi, jangan tunda hari esok apa yang dapat kita lakukan hari ini. Jadi sada kata-kata bijak mungkin si rusur ka si begi pernah kata bijak enda menjadi motivasi man banta kerina. Ayo Moria, Moria hebat, Moria tangguh. Pasti adi erban kata-kata bijak, pasti beluh kita kerina. Coba Moria, bagi kata kami ndai, tujuannya adalah untuk membangun, gelah kita termotivasi ku bas hal yang positif. Selamat mencoba Moria, selamat mengikuti PA Moria. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ban keleng atendu Tuhan menjadi pergegeh kal man kami. Kelayaken kami nggeluh ngelebuh Kam ras mindo perkuah atendu. Ini adalah anugerah kehidupan kami. Pasu-pasu kal kata si menjadi palas perenungen PA Moria kami minggu enda, gelah radu ras kami saling memperlengkapi. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.